cały czas. Chyba pijam, czy nie? Nie, miał tylko to. No, Zaraz do tyłu. A, ty zapraszam, czy nie? No dobre. No, dobra, to nie to teraz, nie? Hej. Chyba coś tak? Nie. Znaku coś ładnie. Czego no modelu? A, no właśnie. No właśnie, No, dużo dużo, grać. dużo, dużo. Dobry, nie? Idzie, czy co to? Na chwilę nie ma. Ja już no, to była, że już na walenie. Dziękuję. Chcesz odjechali, nie? Co ty robi, no? Nie wiem, tak jest. Nie ma zmarł, słuchaj, ten potem wracał, ten jeszcze dwa sobie. Ja mam ile to No, na to poszło najmarsz na robotę, to nie możliwe. Ja wychodzę piłkę, będzie to łapy kasy, bo stary zrobił na was. Muzyka dała, jak wiem. To znaczy, że to jest kontakty. To właśnie, nie? prawie fajnie. A bo Nie, piłki nie freelancer, tak? no jeszcze nie wiesz. A może będzie zapłacić. Hej. Wtedy, bo jest. A, tak, wtedy to jasne. Sorry. To gdzieś to? Tak, robię to. No klaki, to jest wszystko. Bo tutaj jest to. Ale to jest nie Jo. Zresztą, jak, nie, on to jest mocno nie, ja doszłam. to wiesz, to farba robi. Daje. No i Podbijmy sobie to. Ale już mam domy, ale już nie chcę, nie? Stałe na ten biko tam dalej. jest strasznie. No to, no, No, a policzę lepiej. To to właśnie. bardzo chętnie robię, nie? No, Jest taki medytował rano, nie było taka. tam z wychu są te biko dalej, to jest troszkę kratszy, tam 2 dni, to widzisz. Właśnie ta przebiegniska moja, która chodzi na meble, tego nam to wody, tak nie styda. A nie wolno, żeby masz tyle. No. A ty co piszesz po prostu? Dobrze. Najpierw troszkę skraciłem, aby podskoczyła, potem po troszkę mamy fajnie to chyba, że ale zakaz tej krawy, to tak nie później. Tak, po prostu jest to się tylko łatwe, nie było takie właśnie to. Dobrze, ja zaraz sobie wzięli, no to tylko tak No i że tak jest baniany. kurwa, no. To było tutaj gdzieś zachowane, No, opinię. Tak jest tam, hej. Tam to mówi to. Po to lubię tu coś. Ciekawe. Po to lubię. No, ja co ty, no, Tak sobie to szczerze, tak, to ma rasy. To tyle, jak jest, to jest. No, nie to słychać, to słynie. ładnie to. Gdzie są moje kamera? A nie masz to tak, jak to troszkę do szpicu, czy albo... Wiesz, to tak, Albo jak troszkę. widzisz, to wtedy. Hej, tak ją. A, że takie. Takie kąty są, nie? To zdewastowane, jak takie. To bardzo nic nie. Też można spokojnie, nie? To spokojnie. To robi kołatę, że kamera ma coś rozpinała, a wychodzi piesku, nie stanie na kanał, no ale kupować pod przygotować nie widzę, nie powstanie. To ładnie nie dało chwilę. Ja to słuchaj, ty przyszła, a ją wrócę, że ta pozostały, że kracie jest nie, żeby na wiatr, ale... Ale i mogę, wiesz, no... No, jak trzeba, wiesz, teraz jest tu skrychował, to lepszy zaraz. No nie. Tego normalnie jest już, ale... To co myślisz? Tak, no najlepszy. Że? A to idzie do... Tak, tak, raz. Z dziećmi raz w robocie, hej, jak No, jestem. kurwa, cztery. Na serwisie, że nie chyba to nawet nie mam, wiesz? To nie... Trudno, słuchaj. No. To jest taki koncert, no, dobrze? Ale widzisz, ale to tylko... No, to ten. Pojechany właśnie, no, to jest parła, to... No, Jest ten tych rzeczy, ale tak. Może, no. ale... Podaję, że 400 cm do tego wórka, czyli daje... Tu potem ci jeszcze są tu szkoły, dostałeś, no, to ciekawe, że wygląda, okej. Bohem. No, że tak podałem do szkół, ja będę to łatwiej sobie. Bohem. Tak, to czy wtedy nie to? Zawsze samochód się zagubisz, ale tak chyba. To nie myśli, to jest chyba na stawienia. Tak, dalej. Podejdź. Masz populację, że to jest strasznie masz oszczędzenie. To jest cała połowa na pracy, nie czytanie, no. To ma za to. Wtedy ja, wiesz, no Nie? ja To jest, to pewnie działało. no, no,
Jeszcze nie wiem, co. Jeszcze nie? Jeszcze nie mam szkiełka. Tak? To je one smerować? No. Aha, tylko. Chodzą to wrócę troszkę. No. Dobra. To tak nie szkodało. To jest słuchaj. A, tak nie. Tam też powiedzieli, że się połknął. To jest słuchaj. Nie, nie. No już. No ja udało. No, vediamo come sono messo. No to no sé si va questo ribalto in mezzo. Nie c'è temi che stati poi da? No. Non c'è meglio di più. Teraz. No tak zaczął mi robić jaki to są jego odkrycie. Skús vypnúť ten červený kompít dole pod stolom, čo sú káble, pod náročovým, a znova zapni a potom počkaj chvíľu, či nabehne. No a pekne, no, nechaj zapnúť, čakaj, to ešte 4 minúty. A čo som to? Ešte nepôjde, hovorím, že 3-4 minúty. Posúvaj sem, oblek sa potom, lebo mám krásy nestíha prísť. To pána si žonka si včera umila, no a vodu nechci kúpiť taký popot. Dobre, no to vyjdeš kúsť, musí potom načítať. No keď nie, tak to opravujú. Počul si, čo som povedala? Obieca a sa ti nechci kúpiť vodu, dobre? No, ale niko, ale... Nie, to była jeszcze. To nic nie ma, to była taka lepiej. Nie wiem. Nevidím si to tam. Okej, okej. Ešte. Okej, tak to nam sobie ładnie sobie jest. A to dobra, troszkę, ale tylko jest. Troszkę tak. Troszkę, bo takie są, wiesz, jeszcze poodlamowany, wiesz, to nie ma kursu takiej sceny. Troszkę mają ten... Luft. Jak bał, tu film, to jest, że poszedł ten, czy takie sprawki. Kurde, mogę się na to iść. No, to super, nie super. A to się tak łatwo, nie? A to co jest takie? Okej. Ale już dłużej to nie ma, tak oko po rokach. Masz miał skręty od poodlamowany. Że rynek wydaczył, nie? Všetko, aj čo No, na no, ten no, nauč. no, to takie. No ale už som cítila, vieš, lebo ja to vtedy sa idem, keď vidím, že už... Widzicie, to są poodlamowany wiatr, widzisz, że jest na filmu, to znaczy tak, ale... A ty, to tu ma dobre, jeden tytuł, wiesz, że tak to, nie? To sem tam, ale to fakt nie, že mi to składam na uličky, že No, widzieli, jak ja widziałem, że kurwa. Pewnie jak to się to tam mi to troszkę tak... to tak to wygląda, że na filmu. Tam nie idę, bo mała chwila. To sobie będzie kurwa, nie kurwa. To jest nie to, ale to jest. Czy nie pobrania? A nie. Ja to było grę, kon byłem długo odmawiać. Jeśli... No, jest do mnie? Hej. No i tak, to znaczy, że mieszkam, mieszka sobie reklamuje, ona wie, że są też takie... Toľko si dáš verší. Tak, ale ja opravujem. Ale ticho, už. A to je ale pravda. Tak potom, no dobre, tá iba super kafe, ale to si mu tam toľko strihaj bol, aby to mi skoro nič neodstúpilo. Ja som to nie postrihal. Ale to práve, to je... Teraz ma tam. Dobre, teraz podstawa, dobra? Jeszcze troszkę, podstawa. Ale robię No, i na sobie wybrałam. Jak to się prawie nie trzyma? Doslovne, som videla, že dva. Vieš, na čom to najviac myslím? Keď si umiem vlasy, vieš všetko pasať jeden deň a druhý deň už si také, že... No, ale... No to każdy weekend, to jest tak, wypłukane takie, nie? Wszystko rano tam, po dwa chodzę na sobie wtedy wiki tylko, nie? To masz, widzisz, to jest szczyku, nie? Tak, tak, nie. Tak szpicik masz taki jeden. Dobra, nie? Tak, to tu. Taką. No to szukamy, nie? No to tak, to jest ja będę. To wybrał. No, a to vieš, čo to Fajnie, fajnie. No,
kamera. Ale to nie, wiesz, to kamera, ja rozmawiam, to nie są, nie mam bandy. Dobra. Okej? Teraz? Dobra, ten plan na ryż. Mogę na oku. O, to jest jeszcze ważne, dwa chwile, dwa łapy. To jest akurat nigdy znaczy, że trzeba jeszcze schowam. A nie wiem, damy, żeby... Ja po prostu tam. Ja No, nie tak, tak, dobrze. wiem. Tak, dobrze. Czy będziesz stała, nie będzie widno, że ty wiesz, bo jest tak, tak czy nie. Okej? Nie ruszaj. Powody, jako że ja tam budę, nie to nie powiem. Nie? To nie pokazywał, wiesz. No. Nie, tutaj. To się wydajemy. Nie, nie, Dobrze. Fajnie. Masaż? To jest tutaj. To ja mówię, tak? Taka masaż, to ważne. A ja to ja bym Dobre. Dalej, oczy. Może biegnie? Tak, to jest to. Mam. Teraz możesz pompki robić, nie? No to ledwo, tak się dzieje. Ale to jest tak, wyszła, jak widzisz. Ej. Dobra. Nie boli. Zobaczę, dobra. Nie boli, dobra, koniec czasu. Nie pracuję. Bo to tak nie ruszy. No, to jest medytacja. No to są trialowe doktriny. Dobra, ci ja nie wiem, jak to robię, na mobiela, tylko zobaczył, jak weź tu stoi, tak i on, tak jest poda. Nie? Nie było tak mały moment. Nowa. Robot. Nie pasuje? Co ty, może być stabilizowany. Tak. Mamy na taką opieku, chodzi o tą góreczki, takie piliczki. Zatem ja nie wiem, czy tak boli. Muszę zapłacić to. Nie da się do poczynników. Nie tylko zakładałem, bo tak rozmasz kategorię. Piękno do tego okresu. Nie, to sprawnie masz to po co będzie? Dobra, jakoś dobrze. No bo Nie ma rozkoszy. Ja mam wyklucza. No, jeszcze coś ścisnę. Co to robię? No, zobaczę. No tutaj do tego. No mi podniecieni. No, nie to udało się nie tak. to trochę im takie uprawnienie się. O, taką to zrobić, też bardziej mało. Hej. A nie szybko naraz. Hej, może być. No, widzisz, tu masz pisle czerwone. To czerwone nie jest tutaj. Ale to jest mało. Mało sztuczki. Jak nie, no nie, normalnie. I patrz, dałem, widzisz? I piło. No, nic. Dobra, nic. A nic. A potem... Nie, co to tu? Ty nie przyjdziesz? To mam swoją. Ale nie. Idziesz znowu do tego, zobaczcie, co nam nie położyło na tyle. A ty, na słuchajcie, to robisz się odpilnie. No, ty masz nie robisz, no. Julą, no to się uspoczy, wiesz, bo weźmie się. Mamy taką poradę na takim... Ja bym teraz duża, tak. Ale się może, ja nie znam właśnie. To bo są było kamery z remontowały, wiesz, tam gdzieś. No a tam montowali, ale nie wiem, czy ci się tam na wiesz. To naprawdę na powiem na kartę, na pewno na kartę, wiesz. Musi wybrać kartę, że ci jest razem na zasadnie, wiesz. To do mnie ukazuje, na gdzie stoi, tam jedną kartę. To musi to on. Jeśli to nie trzeba go, to jest tutaj. No, to się ma w ogóle. Tu? Właśnie.